Konsultasi Syariah. Apakah kencing kucing najis? Pertanyaan. Banyak kucing di tempat kami. Biasanya kucing sering ke masjid. Apakah kencing kucing najis? Terima kasih sebelumnya. Jawaban. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du. Disebutkan dalam hadis bahwa ada seorang budak wanita yang mengantarkan makanan untuk Aisyah radhiyallahu anha. Tetapi ketika itu beliau sedang sholat. Kemudian budak ini meletakkan makanannya. Tiba-tiba datang seekor kucing dan memakan makanan itu. Setelah Aisyah selesai, beliau memakan bekas gigitan kucing. Kemudian Aisyah menceritakan bahwa Nabi SAW bersabda, "Innaha laysat binajas, innama hiya minat tawafina alaikum." Yang artinya, kucing itu tidak najis, karena mereka termasuk binatang yang sering berkeliaran di tengah-tengah kalian. Aisyah menambahkan, "Aku pernah melihat Nabi SAW berwudu dari sisa air yang diminum kucing." Hadis riwayat Abu Dawud dan disahihkan Al-Albani. Hadis ini menunjukkan bahwa kucing adalah binatang yang suci, bulunya suci, dan air liurnya juga suci. Abu Yusuf, Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Imam Ahmad berpendapat bahwa kucing suci badannya dan air liurnya tanpa makruh. Alasan mengapa kucing itu binatang suci? Karena dia tinggal bersama manusia, sering berkeliaran di tengah manusia, sehingga akan sangat memberatkan atau masyaqqah jika hewan semacam ini statusnya najis liurnya atau kulitnya. Hanya saja, kotoran kucing najis, kencing kucing juga najis. Ini sebagaimana keledai. Dia binatang suci, boleh ditunggangi, liurnya suci, hanya saja kotoran dan kencingnya najis. Dalam Tawdihul Ahkam dinyatakan, Nabi SAW bersabda tentang kucing. Kucing itu tidak najis, karena mereka termasuk binatang yang sering berkeliaran di tengah-tengah kalian. Latar belakang ini juga ada untuk keledai dan bigol, yaitu anak persilangan keledai dan kuda. Menunggangi keledai dan penggunaannya lebih sering menempel dengan kulit dan lebih dibutuhkan. Jika kucing tidak najis, dengan alasan sering berkeliaran, keledai dan bigol lebih layak tidak dihukumi najis. Penulis juga mengatakan, ulama sepakat bahwa kotoran keledai jinak dan bigol, kencingnya, darahnya, dan dagingnya adalah najis. Berdasarkan sabda Nabi SAW tentang kotoran keledai, itu najis. Karena itu, kotoran kucing dan kencing kucing adalah najis. Demikian, Allahu a'lam.